seega siin muud ei ole võit. No ja erilist vahet ei ole, kus sa mängid, kui Eesti on nii väike. No igas aspektis, et kõige rohkem rünnakute lõpetamist on, et seal on vajaka jäänud. Et oleme suutnud küll isegi domineerida mõnikaid mänge, aga pole ära löönud. Aga jah, no, odav, väga odav. Et, elu on hea ja rahulik ja perele meeldib ja pole ühtegi nagu asja, millega ala virised on. Noh, koduklubis on need nagu kõiki mängid iga päev, et koondis on nagu tuled kokku praad viimane kogunem oli vist 4-5 kuud tagasi, et siin on nagu erinevad natukene, et siin on nagu siuke hea näha nagu vanase sõpru üle pika aja ja et aga üldiselt nagu ühes räägid eesti keeles, siis räägid väliskeel, inglise keeles või siis poola keeles, et see on nagu kõige suurem erinevus. Poola keel on suus? Ja ei saan aru, aga eks ta raske ole.